Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah, ada tamu nih bang. Ada kabar apa nih bang? Kabarnya baik bang. Dari mana mau kemana? Rumahnya repot banget nih bawa rombongan segala. Kalau ditanya dari mana mau kemana, udah barang tentu bang. Saya dari rumah tujuannya kemari. Jadi abang belum tahu. Bang, saya nanya maksud kedatangan abang kemari lantaran saya belum tahu bang. Emang belum saya kasih tahu. Kalau saya belum kasih tahu, abang udah tahu. Namanya abang saya tahu. Baik abang kalau gitu saya kasih tahu biar semuanya pada tahu. Oh iya boleh. Bang paya mateng belinya borongan, beli di kote buat kegawan. Saya datang berserta rombongan mau minta Bang Didi yang punya anak perawan. Oh, jadi maksud kedatangan abang dari mana bang? Dari Pasar Minggu bang. Dari Pasar Minggu. Nah. Mau minta anak perawan. Betul bang. Buat siapa bang? Buat abang. Nah kira-kira bang, abang nggak mandang saya, rambut saya udah pada putih. Mana mungkin bang saya kawin lagi? Lah di dunia ini nggak ada yang nggak mungkin bang. Mungkin-mungkin aja ya kan. Bang, beli tepung terigu, bikin kue cincin buat dibagi-bagi. Biasanya kan kita orang kampung suka belagu, udah miskin pakai mau kawin lagi. Bisa aja. Bang, jangan pakai ngomong soal kawin lagi. Ini saya di belakang lagi nonton. Berabe bang, kalau urusannya dia tahu dia datang kemari. Ya, abang tampang serem kanan kiri jaware, romane takut banget sama bini. Bang, jalan kaki pergi ke tamu bini, dari rumah bawa kue donat. Orang laki takut sama bini, percuma kita disunat. Bisa-bisa ngomongnya. Bener nggak? Nah. Bang, bukannya begitu bang. Cikini jauh dari Cilebut. Pakai kain sarung pergi ke Kuitang. Kalau bini saya tahu bakalan ribut lantaran mas kawin saya masih ngutang. Ya, kawin masih ngutang. Bisa jadi nek. Nah, bang kira-kira bang. Kenapa? Saya ini tipe suami paling setia bang. Ya pergi ke Seto beli ikan patin, lepas di sawah dia langsung berenang. Punya bini satu kita nikmatin, punya bini dua belum tentu hati kita tenang. Gak bisa begitu bang. Bang paling enak jalan di pinggir sawah sambil jalan lihat pemandangan. Paling enak punya bini dua, yang atuh datang bulan masih ada cadangan. Ya. Lu bisa-bisa kan ngomong begitu loh. Dengerin nek, binatang linte ada di sawah. Beli kasih satu buat empat ikan. Jangan kita punya bini dua, bini atuh aja lo tinggal di kontrakan. Ya. Oh, jadi maksud kedatangan abang kemari mau minta anak perawan. Betul bang. Bukan buat abang. Bukan. Terus buat siapa bang? Buat Bang Ari. Bang siapa tadi namanya? Wah, ketawa. Oh, Bang Abud. Buat Bang Abud bang. Yang mana orangnya? Nah, itu dia bang, nggak lihat apa? Wah, ganteng juga rumah. Wah, si pilihan bang. Bang nasi Aron namanya, bang nasi belum mateng namanya Aron. Yeah. Jangan dimakan nanti perut jadi sakit. Bang Abud ganteng kayak bintang sinetron. Sama Raffi Ahmad beda-beda dikit. Wah, abang bisa aja. Jadi bagaimana bang? Bang Abud udah boleh masuk nih? Belum boleh bang. Belum boleh. Ada syaratnya bang. Pakai syarat juga. Lah pakai syarat bang. Masa orang minta main kasih-kasih aja bang. Bekas. Jangan kayak tetangga saya bang. Kenapa? Punya anak cakep, montok, demplon, orang minta main kasih-kasih aja. Dia nyesel sampai sekarang. Nyeselnya bagaimana bang? Lah bagaimana nggak nyesel bang? Jalan buntu menuju taman, dulu bisa lewat sekarang di tembok. Dia punya mantu nggak taunya preman. Aduh, duit selewat orang dibuat mabok. Wah, kebangetan itu bang. Makanya. Tapi abang jangan khawatir, Bang Abud jaminannya saya. Oh gitu. Jadi abang tadi ngomongin masalah syarat. Baik abang kalau begitu. Bang punya papan dibikin meja, meja jadi dimakan rayap. Syaratnya apaan? Sebutin aja. Insya Allah. Bang, tadi namanya? Bang Abud siap. Lupa banget gue. Jadi abang mau tahu syaratnya? Mau tahu bang? Syarat pertama ini bang. Oh. Jadi syaratnya kalau kata Bang Didi begini bang. Apa bang? Dari rumah pergi ke taman, rumah ke kunci nggak bisa keluar. Syarat pertama kudu seiman, harga mati, nggak bisa ditawar-tawar. Wah. Jadi begitu bang? Iya bang. Oh gitu. Bang main bola main di taman rumah satu. Bang main bola main di taman. Bola satu main rame-rame. Alhamdulillah kita seiman. Kalau gitu abang serombongan saya terima. Alhamdulillah nggak jadi masuk. Ayo dok. Mau ngapain? Hah? Nggak diterima bang? Abang nggak dengar saya bilang syarat pertama. Berarti ada syarat keduanya bang? Udah pasti bang. Sebutin bang syarat keduanya. Syarat kedua ini bang, pakai sepatu pergi jalan-jalan bawa keluarga ke taman mini. Juragan saya nyari mantu kudu bisa main pukulan biar bisa ngejaga kalau dia punya bini. Dia tanya maksud. Umpame karet bang, Bang Abud ama Neng Cia pergi jalan-jalan, adik ame pergi jalan, masa gue juga yang belain? Abang orang Betawi, gue juga orang Betawi. Yang namanya orang Betawi selangkah dua langkah udah pasti punya mainan. Bang punya tanah tanamin sawi. Nggak sempurna nggak orang Betawi. Ya, Bang, kalau gitu dari Rumahnya situ lu tetangga abang beli kain saten dipotongnya lurus. Ah. Kalau emang betul itu kata abang, saya minta buka sejurus dua jurus. Lah kira-kira bang, bang udah ganteng, udah rapi, udah aja suruh buka lurus, buka jurus. Eh bang, di mana-mana pengantin ganteng, rapi, cakep, emang dia berdua nih kusut. Bang Abud bukannya nggak bisa dan juga bukannya nggak mau. Lah, terus? Dengerin bang, batu virus dari kota Batam, beli 3 rendam di kolam. Bang Abud malah saya jurus, udah hatam. Tapi sayang lagi nyimpen tenaga buat ntar malam. Wah, mau ngapain ntar malam? Kepejaten jalannya lurus sampai rumah makan nasi rames. Kalau sampai pengantin buka jurus, saya khawatir malam pertama dia bisa lemes. Pejaten makan nasi rames, malam makan ikan patin. Kalau nanti malam pengantin bisa lemes, biar doyok yang gantiin. Terus bagaimana yang urusannya bang? Hah? Ada gantinya bang. Yang mana saya mau tahu? Nih bang orangnya. Bang. Ya. Bininya nonton. Bininya nonton. Ya. Bininya nonton. Apaan? Ya. Apa? Apaan? Ya. Kenapa? Lu galak doang sih bisanya. Gua ajarin. Apaan? Gua juga lupa dah tuh. Ya. Ini. Dia buka. Dah, naik perahu. Naik perahu. Di banjir kanal. Banjir kanal. Banyak ikan mujair. Banyak ikan mujair. Pada mabok. Lu nggak tahu? Lu nggak tahu. Gue jawara terkenal. Gue jawara terkenal. Kalau buang air, nggak pernah cebok. Ya. Jawara sih jawara bang, tapi nggak jorok banget. Gua aja juga. Udah lama, buka dah. Biar Bang Abud seneng. Bang, tukang minta-minta bawa kaleng. Salah jalan kecebur sumur. Aneh minta abang-abangnya pada meleng. Kalau meleng, bisa nyesal seumur umur. Sombong apa? Cek. Gimana bang? Wah, itu kulitnya bang, yang saya minta isinya. Maksudnya bang? Bang beli labu, pilih yang utuh, cari yang mateng, jangan yang busuk. Kalau abang bisa, ini palang pintu. Tuh bang Abud yang ganteng saya kasih masuk. Maksudnya bang berkelahi? Lah berkelahi. Pakai berkelahi. Bang, Bang Abud kemarin datang baik-baik, bukan berkelahi bang. Nah, terus? Ini kita damai aja dah. Damai? Damai itu indah bang. Pengantin suruh masuk, duduk, salaman, kelar kita makan. Bagaimana bang? Oh, kalau makannya sih boleh aja bang. Terus? Tapi damainya tak dulu bang. Oh, saya gitu. Tanya dulu encingnya nih. Dia mau damai katanya bang? Damai. Kagak bisa. Kagak bisa. Repot nih bang Abud. Nggak mau damai dia. Saya tanya dulu teman saya nih bang. Nah, nggak pakai tanya dia. Bang, pohon waru banyak setannya. Ah. Kalau lewat kita kudu baca yasin. Terus? Dia dulu mantan pacarnya. Nah. Lihat badannya kurus, lantaran diputusin. Ya sedih. Gimana bang? Dia mau damai katanya. Boleh katanya. Ya udah kalau gitu kita masuk dah. Tapi ada tapinya nih. Apaan tapinya bang? Makan somai di atas meja. Bawa ke rumah tolong titipin. Ah. Kalau abang mau damai boleh-boleh aja. Tapi malam pertama nganten saya titipin. Wah. Saya masih sakit hati dia bang. Bener juga, bener. Lu lawan dah kalau gitu. Bang, bubur kacang hitam, bubur ketan hijau. Terbalik. Bubur kacang hijau, bubur ketan hitam. Nah itu benar. Udah dibeliin kan suapin. Makan sih lu. Kalau begitu mending kita berantem. Daripada pengantin kawin lu ITB. Ya. Sawer. Nyaru aja koran. Bisa aja kawat. Habisin bang. Ya. Aduh, jangan. Bininya bisa ngelahirin. Lo ngomong sebakul disaji nggak sepiring. Ngaku tukang pukul, gara gebrak kemiring-miring. Gimana bang? Masih ada lagi nggak? Tenang bang, masih ada lagi bang. Yang mana? Banyak. Ini bang orangnya. Lah emang siapa lagi? Ngapa? Lu takut? Begitu bang. Bang, pohon mangga banyak kulit bulu, dimakan kutilang sama perkutut. Sebenarnya gue nggak tega lawan dia, badan aja tinggal tulang sama kentut. Bang, nemu tikar di kuburan, tikar dilipat buat tahlilan, badan lo keker nggak jadi ukuran, lo tinggal pilih mau mati cepet atau pelan-pelan. Oh, nantang. Habisin bang. Nggak jadi masuk pokoknya. Habisin. Aduh, jangan bang. Jangan bang. Jangan bang. Utangnya banyak di warung. Gimana bang? Masih ada bang. Yang mana orangnya? Bang, makan kolak-kolak pisang, pakai roti dipotong-potong. Jangan galak-galak jadi orang, ntar mati nggak ada yang gotong. Bang, makan roti cuma sepotong, ada yang minta gue bawa hari. Gak apa-apa gue mati nggak ada yang gotong. Nanti gue jalan sendiri. Aduh, bebas gue mah orang sini. Habisin. Ya. Mau kemana? Duit tadi lu nomor satu. Bang, makan ketoprak di pasar Mister. Habis makan main tajidor, sekali gebrak ke tenter. Jangan-jangan bijinya kondor. Wah, biji kondor sembarangan. Banyak tahu biji kondor. Bang, Tanjidor musik Jakarta, suaranya mengalun didengarnya enak. Terus? Biar kata kondor tapi bininya cinta. Buktinya setahun 2 kali beranak. Wah, doyan. Tahan bang. Wah. Nah, aduh, jangan bang. Anaknya masih kecil, kalau lihat ada. Gimana lo? Gimana bang? Udah boleh masuk? Masuk aja, sabar apa sih? Bang, dulu bambu sekarang peralon plastik dibawanya ringan. Dia berdua boleh rubuh tapi ini gua belum. Lo kenalin nih si Jabrik yang belum ada tandingan. Oh, jadi abang yang namanya Jabrik yang belum ada tandingan. Nih hari lo ketemu tandingan. Bang, paling enak kelapa gading, apalagi yang baru dipetik. Nih hari lo ketemu tandingan. Lalu masukin dalam plastik. Capek, pulang aja lo bang, minggu depan lagi. Jangan bang. Hidupnya masih di kontrakan bang. Aduh. Gimana bang? Masih bisa, masih lawan. Apa minggu depan lagi? Aduh, gimana nih ya? Lu gak bisa lawan? Dia udah kalah. Pulang aja yuk. Hah? Hah? Gimana? Lawan? Perjanjiannya di rumah aku cuma ngomong doang, kagak pakai berantem. Hah? Gimana coba? Oh gitu. Oh yaudah kalau begitu. Beda kalau begitu. Bang, peci gua warnanya hitam, dipakainya dipaksa karena nggak kuat. Terpaksa bang. Sebenarnya gue benci nah yang namanya berantem. Tapi kalau dipaksa, apa boleh buat? Jadi bang. Waduh. Bangun, kasihan nih papa bulu mau mah. Gini-gini apa sih nyari duit? Ini lihat ya. Lo yang mau kawin, lo lawan nyiri. Pulang. Tolong, saya haus gua. Kasih bang. Kasih bang dikit-dikit. Udah tadi. Cukup bang, cukup. Aduh. Cukup bang. Bagi gue lolos. Sembarang mangge kue ini tolong petikin. Kita bangge bukan sekedar bangge. Emang besan kayak gini yang kita harap-harapin. Belum bang, saya ada pantun buat bang Teh. Ke pejaten bawa keranjang, isi pepaya ngangkatnya berat. Kita doain pengantin jodohnya panjang dari dunia sampai akhirat.